Mayap a yabak pu. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Ralph Lansangan, a manuknangan Babo Pangulo, Porac, Pampanga, at Miss Marie Valerie Ann Soliman, manuknangan Babo Pangulo, Porac, Pampanga. Makatakdang kasal king September 24, 2025, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibogue, Porac, Pampanga. Miss Daryl Ivan Cabral, a manuknangan Pulong Cacutud, Angeles City, at Miss Michelle Ronquillo, manuknangan Señora, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king October 4, 2025, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibogue, Porac, Pampanga. Mr. Lawrence John Domingo, a manuknangan Cabalantian, Bacolor, Pampanga, at Miss Irene Alvarado, manuknangan Hacienda Dolores, Porac, Pampanga. Makatakdang kasal king October 19, 2025, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibogue, Porac, Pampanga. Mr. Jose Giancarlo Panlilio, a manuknangan Quebiawan, City of San Fernando, at Meliza Cordova, manuknangan San Nicolas, Santa Ana, Pampanga. Makatakdang kasal king November 29, 2025, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibogue, Porac, Pampanga. Mr. J. Red Catahan, manuknangan Capaya, Angeles City, at Miss Laika May Zabala, manuknangan Santa Cruz, Porac, Pampanga. Makatakdang kasal king November 8, 2025, a maganap Immaculate Conception Parish, Balibago, Angeles City. Mr. Adrian Flores, a manuknangan Santa Cruz, Porac, Pampanga, at Miss Claudine Almazar, manuknangan Pasinao, Candaba, Pampanga. Makatakdang kasal king October 18, 2025, a maganap San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mr. Gabriel Kent Layson, a manuknangan Calzadang Bayu, Porac, Pampanga, at Miss Cherry Nabong, manuknangan Cuayan, Angeles City. Makatakdang kasal king October 5, 2025, a maganap Santa Catalina de Alexandria Parish, Porac, Pampanga. Mr. Prince Carlo Morales, a manuknangan Santa Cruz, Porac, Pampanga, at Miss Claudine Lacsina, manuknangan Malabanias, Angeles City. Makatakdang kasal king October 30, 2025, a maganap Holy Cross Parish, Saint Joseph the Worker, Saint Joseph the Worker, Chapel 2, Clark, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesang bitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing misang iti para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Diana Torres, Mr. and Mrs. Estelito Baluyut Jr. and family, Jensen Evaristo and family, Alvin Miklat and family, Mrs. Merlita Aladin and family, Mr. and Mrs. Gladys Senyoron. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Rosemary Pacho, Francesca Embalsado. Para king birthday da ri Prime Sanchez Jr., Conchita Aliera, Remedios Clemente, 71st birthday. Para king complete healing nang Elena Cortez. Pakipangadi tala naman pu ding kaladua da ri Justo Enriquez Sr., death anniversary. Virginia Cunanan, death anniversary. Arcadia Pineda, death anniversary. Joel Centeno, first death anniversary. Para king kaladua da ri Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Teodulfo Tantengco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Sr., Edwin, Josephine, Joselito, Zacarias, Corazon, Rosario, Chrislyn, Florencia, Leonilo, Bonifacio, Eric John, Quirino, Benita, Remedios, Abelardo, Ludivina, Rosita, Orlando, Joven, Marlon, Tomas, Lourdes, Gloria, Primitiva, Teddy, Senito, Felix, Rodolfo, Nicanor, Eulalia, Barbara, Simeon, Norma, Antonio, Marcelino, Teresita, Gerardo, Leonardo, Benjamin, Rita, Eduardo, Edwin, Catalino, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe ta pung magmasusi kaniting banal a Eukaristia king ka-25 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ing Ginu turuanan na katamu king metung a masakit a kabilian, sukat tang mabie disposisyun at gamitan ding kayatinan tamu ba tamung alpasan ing kabilian a ita. Ba ta ngan pung maging karapat-dapat, sisian ta la pa at panyawad kapatawaran ding kekatang kasalanan. Ita ngan pu aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ing sablang yuyutus mu mumuli ngan king lugud mi keka, at karing kalupa ming tau, pagkalub mu sana kekami ing pakiabutan ming miras king bie alang angga, king kapamilatan ning kapamintuan mi king kaburian mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Amos. Makiramdam kayu kaniti, ikayung dadakurak kareng taung lipit, at bisang sumupil karing pakakalulung memalen. Ikayung sasabing, "Bakit e pa kaya milabas ing bayung bulan, ban na keng makapamisaling mais? Bakit e pa kaya milabas ing Sabat, ba ming apisali ing trigu mi? Kanita king pamibawas mi king takal, at king pamitas mi king alaga ning pilak, king pamamirait mi at pamanagin kareng timbangan, saluan mi lang pilak ding kalulu, at alibayan mi la ring lipit king alang kaparis a sandalya, at pamisali mi pati ing sebun ning trigu." Ing Ginu susumpa na king pagmaragul nang Jacob, kapilan man e ku kalingwan ing isanu pa man king pamanyapat yu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu. Purian ya ing Ginu uling tatas ne ing maluka. Purian ya ing Ginu uling tatas ne ing maluka. Purian yu la ring dapat ning Ginu. Purian ye ing lagyu ning Ginu. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu ngeni at angga king alang angga. Purian ya ing Ginu uling tatas ne ing maluka. Ing Ginu makaigit ya upaya karing sablang bansa, ing ligaya lalagpus na king banua. Ninu mo ing akabas king Ginung kekatamung Dios, a makapuk matas king trono na? Makanyan man durundung ya ibat king katasan, ban ing banua at ing labuad keya lang lingusan. Purian ya ing Ginu uling tatas na ing maluka. Ibat king alikabuk, babangun ne ing kalulu. Ibat king dinat, tatas ne ing maluka. Ba neng pakisiping karing prinsipi, wa, karing pamuntuk ning balen na. Purian ya ing Ginu uling tatas ne ing maluka. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Mumunang dili, uli nita, panagkat kung sukat lang iyampang ding kayadwanan, panalangin, pamamilatan at kapasalamatan para karing sabla, para karing ari, at para karing sablang tatalan katungkulan. Ban kanita, mikatahimik at payapa tamung pamibie-bie, mipnung kabanalan at kagalangan king sablang paralan. Iti mayap at binang makatula king Dios a Talapagligtas tamu, a magnasa king kaligtasan da ring sablang tau at king ganap a pamangilala ra king katutuan. Uling ating metung mung Dios, at ating metung mung talapamilatan king Dios at karing tau, i Kristo Jesus, a metung a tau mismu, a midaun king sarili na anting sakripisyung panatbus karing sablang tau. Ya ing katibayan a binie ning Dios king karapatan a panaun, king ya buri na lang mikabus ding sablang tau. At aku, mitulduan kung maging apostol at talapagbandu kaniti, at maging metung a talaturu ning kasalpantayanan at ning katutuan, at ita karing Hentil. E ku maglaram, ing katutuan ya ing sasabian ku. Inya, king balang lugal, buri ku king ding lalaki, manalangin la. Lalaking tapat a lub makapaitas karing gamat da king panalangin. Alang kamwa at alang sigalutan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ganakan yu nung nu anti ing kalam a lub a pepakit ning Ginu tamung Jesucristo. Nung makananu yang pepailuka alang-alang kekayu, bista man mabandi ya, ban kanita, king kaluka na, ikayu naman papalyarian na kayung mibandi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Keka anti mu rin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi ne namang Jesus karing alagad na, kanitang misan, ating metung a taung mabandi, atin yang katiwala. Siplung da keya king ing katiwala nang yan, sasamantalanan na ing pibandian na. Pepayaus ne iting katiwala at ngana keya, "Nanu ing ababalitan ku tungkul keka? Munye kang kwenta tungkul king pibandian a pigkatiwala ku keka, uling masisanti na ka king pangakatiwala mu." Ing katiwala ngana kanita king sarili na, "Nanu kaya ing daptan ku ngeni? Ing amu ku, ume na na kung sisantian king pangakatiwala ku. Mag-obra kung gabun, e ku agyu. Magpalimos, makarine naman nung daptan ku yan. Balu ku na ing daptan ku. Kanita, kabud milako ku king obra, atin kung ayasahan mabisang tanggap kanaku karing pibale-bale ra." Inaus da la kanita ring ating kautangan king amu na. King mumunang dinatang nganang kinutang, "Nu anting kautangan mu king kanakung amu?" "Dinalan a barilis a larung olivo," nganang mekibat. "O ining listahan mung utang," ngana keya ning katiwala, "lukluk kang malagwa, isulat mu 50." King metung pa nganang kinutang, "O ika naman, nu anting kautangan mu?" "Dinalan a kaban a trigu," nganang mekibat. "O ining listahan mu," ngana ning katiwala, "isulat mu 80." Ing amu na ning mapamirait a katiwala pinuri ne king keyang katosuan. Uling ding anak ning yatung iti maygit la katalinuan kesa karing anak ning sala king pamakiadwangan da karing kalupa ra. Inya sa't sasabian ku kekayu, ing kwalta bista man makidungis ya, sukat yeng gamitan king pamakikaluguran. At king anti kaniting paralan, potang ala na kayung kwalta, atin na ko mangayasahan tanggap kekayu karing kakarinan a alang angga. Ing taung apaniwalan karing mangalating bage, apaniwalan mya naman karing mikakaragul a bage. Ing taung e mu apaniwalan karing mikakalating bage, e mya naman apaniwalan karing mikakaragul a bage. Nung e kayu pin maging tapat king pamanalan kualta bage a makidungis, makananu ra kayung apaniwalan king tune kayamanan? At nung e ra kayu apaniwalan king e kekayu, ninu mu ing munye kekayu ketang talagang para kekayu? Alang alipan a makasuyung miyagnan karing aduang panginuan, uling malyaring pikasama ne ing metung at luguran ne ing kadua. O kaya maging tapat ya king mumuna at tikusan ne ing kadua. E kayu naman makasuyung miyagnan king Dios at king salapi. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. E ku pu balu nung dimdam yu ne ining istorya ngeni. Ini pu kanung metung a lalaki, medyu masulung ne keng edad, senior ne ngaran sasabi, at inya pung mula, maragul ya ining mula na, at ketang minunang panaun aus da karela cowboy, ne pu. So, at inyang mulang maragul, nya miyayaliwa la ring sese nang animalis. Siyempre, e mawala ing kabayu. Aro, misan kanu, kabang pula-pulai la rening kabayu, ot adua kareng kabayu, menakbag keng kulkul, malalam a kulkul, ne pu. Nya pin, ngana nining matua, gamus-gamus ya. Kananu da ku lako ken, ngana. Makidad na ku, matua na ku. Ala na ku sikanan, ngana. Dana ku man adinan nera, na ku biasang gumamit. Dinan ku wari lubid, ngana, nang panalan yu, ngana. Dios ku, karagul a problema ini, ngana. Mate la reni. Kain muluk la pa, ngana. Yan ang inisip na, bayu la muluk, tambunan ku nong mabie, ngana. Kinangwa ya pung pala, tsaka no pu tatambunan tunggal ditak, ne pu. Ngana nining mumunang kabayu, Dios ku, mate na ku kanini, ngana. O nanu pang gawan ku, makalunus na ku rugu, ngana. O ini na la na kung akarapat, mate na ku, ngana. Kabang tatambunan ne nining lalaki, kailangan dimdam. Menahimik. Nanu buri sabian? Nanu kanu? Nanu ya kanu? Mete ne, ne pu. Mete ne ing mumunang kabayu. Ayari na neng kikut ing mumunang kabayu. Ninang kadua. Anyang munta yang makanyan, sasamalya, sasamalya, pulai ke ne, pulai kita. E ku pa buren malyari kanaku ing milyari ke sumangid, ngana. Kabud nya mete, ngana. E ku pa buren yan, ngana. Anya pin pu maliswas ya, maliswas ya, oneng daramdaman na. Dios ku, mitatambunan ne, miraras na kaya ing gabun, ne pu, daratang na keng gulut na, keng mabilug nang katawan, atsu na ngan ing gabun. Nya nang gewa na, pigpag na, pekapagpag na. Mebalag ing gabun. Tikluan na ing mebalag a gabun. Mitas ya. Aba, ngana. Petimbunan na ne na naman, karakal na na naman a balas, ampo pang gabun. Pigpag nang pasibayu. At kaybat menakbag. Tikluan nang pasibayu, minangat ne na naman. Balu yu pu, masanting ya kasi keng English, kasi abasa ke ini keng English, ne pu. Englishan tayang bagya, bayang masanting, ne? Ne? O, sige. Keta pu kasing English ing sinabi na, potang midinan yang gabun mabilug a katawan, ngana, "Shake it off," ngana. "Step up," ngana. Anya pin miyangat ya. Midinan ne namang gabun, "Shake it off," ngana. Kaybat, "Step up," ne pu. Mikabu ne namang gabun, "Shake it off." Kaybat, "Step up." Aba, mebigla ya rugu ing matua. E ya tinuknang, e tinuknang, pinandit akit na. Atsu ne babo, ne pu. Aba, miligtas ya ining kaduang kabayu. Bakit? E la pareho kabilyan nitang mumuna? E la pareho. Pareho la, ne pu. Pareho lang atsu king malalam a kulkul. Pero itang metung, pesira ya lub. Itang metung, Mewalan yang kapanaligan keng sarili na. E ne ginamit ing abilidad na. E ne pu ginamit ing sarili nang malyari nang gawan, agyu nang gawan. Anya ini pu ing kadwa, ining kadwang kabayu, mabie ya disposisyun. Atyu ya man ketang kabilyan a masakit, sinabi na, "E ta papaburen, e ku paburen, malyari kaku ing milyari ke sumangid. Gawa kung paralan," nya pin pu, o ita ing gewa na. Kaluguran kung kapatad, o ini mu naman ing kabilyan. Potang atyu ka king masakit a kabilyan, ausan tamung krisis, atin kang sukat daptan. Munang dili e ka masisira lub. Lawen me pu ining lalaki kening ebanghelyu, milako ya pangakatiwala. Ing buri nang sabian, ustung milako na ka, masisanti ne pu kanu. Nung milako na ka pangakatiwala, milako na ka kabiayan. Ale? Milako na ka naman pu balamu identity, ne pu. Neng kai ing obra tamu, ing profesyon tamu, ya ing identity tamu. Potang kutang da, kilala me makayan, makayan. Ay, wa, wa, mestra ya yan keni king manibaung libutan. E, ware? Kilala me makanyan, makanyan. Ay, wa, kilala me itang paring makanyan. E de kilala. Itang mataba, ngara. Itang paring mataba. O, balu ra ne kanta. Na potang milako ya pu itang kekang propesyon o itang obra mu, milako ne naman, ne pu. Alimbawa, ing paring mataba, lako me ing pangapari na, e di mataba ne mu. Karakal a mataba, o tayu lawen do siping yu. Nung e na ku tampalingan yan. Ne pu, karakal a mataba, para-pareho na kayu mu. Pero sinabi mung ing paring mataba, ay, apin ita, ala neng kawala, ne pu. Kaluguran kung kapatad, even his identity will be lost. Kanita pung atsu ku keni king Tokwing. Anya pung malahar, ne pu. Kaya ipagstorya kami. O ngeni pu, makananu kayu? Ortelano la. Ala na ko pung gabun. Ay, among, antira na keng pete, ngara. Ala na lang bie. Ining ebanghelyu tamu, balamu anti ya kanini, ing katiwala, misisanti ne anting katiwala. E mu ing milako ne kabiayan, milako ne naman identity. Pero, lawen taya pu ing ebanghelyu. Mesira ya lub? Ali ya. Sinuku ya? Ali ya. Ginamit na ing abilidad na. Makananu ya pung menagumpe. Kaluguran kung kapatad, ining tuturu na ning Apung Ginu kekatamu. Apat a pamamaralan, ne pu. Nanu ita? Mumunang dili dapat kalmanti ka mu. Kalupa na nitang kaduang kabayu, e ya migpanik. Tang mumunang kabayu, migpanik ya. Nya ita, mitambunan ne mu. Pota pung mangataranta ka, atin kang dapat a mayap, atin kang dapat a usto. Ala, ne pu. Potang alimbawa, maglutu ka, dintang no reng bisita, "Bro, atya ra reng bisita," nga mu. Sige, luto, luto, luto. Adwa mu yan, mapalpak ka siguradu. At istung ke, mengataranta ka keng pamaglutu, adwa mu ing kalwalanan yan. Malat ya o matabang ya. Ale? E ustu, kasi mepalpak ka. O ke mekad, maduluk ya pa yan keng lulutu mu. Kaluguran kung kapatad, ing taung matataranta, siguradu mapalpak ya. Magmanehu ka, alimbawa, mengataranta ka keng dalan. Aro, misabal ka. E malyaring e ka masira diskarte, potang mapapalpak ka, pota pung mangataranta ka. Nya, ing mumunang dili, kalmanti ka mu. Nanu ing kadwa? Know your choices. Know your options. Lawen me kening ebanghelyu. Linawe na. Inaral na ke sarili na. Makananu ini, ana? Mumunang dili, e na ku man makapag-obra keng gabun. Mag-obra kung gabun. Di kaya. Mangulkul ku. Di kaya, ne pu. Sarul ku. Di kaya. Nya pin pu, ana, nang gawan ku? Magpalimus ku. E dilinto ku makarine karing aliwa, ngana. Di kaya. Potang migpalimus ku, nang lupang iyarap ku kareng kaluguran ku? Di kaya, ne pu. Nya nanu ing aisip na? Mamirait. Panakawanan ne ing kayang boss, mangurakut, ne pu. Nung ing maggabun, di, ing mamalimus, di, pero ing mamurait, mangurakut, dis. Oy, ta. Ustu ya? Ulitan keng mamurait, mangurakut, dis. Iko sinabi kanyan, oy, ala kung kebaluan ken. Ne pu, kaluguran kung kapatad. He knows his choices. He knows his options. Balu na nung nang daptan na. Balu na itang e na agyung daptan. Pero ngara pu ditang metung a abasa ku mu, sinabi na, memirait ya bang talaga? Pota naman ngana, e wari pu sung agent ka o kaya salesman ka, atin lang ausan komisyun. Pota itang komisyun na, yang leko na. At ginamit na ing kayatinan na para king pamakikaluguran. Ing inisip na kasi, milako ku man king obra, nung sopan ko reni, bandang tauli atin kung kaluguran. Ayasahan ku la potang oras na ning pamangailangan. Kaluguran kung kapatad, anggang ing Ginu sasabian ne keng ebanghelyu. Ing pera ngana atin yang dungis yan, pero malyari meng gamitan para king pamakikaluguran. Bang kanita king oras ning pamangailangan, ala na lu naman ding kaluguran. Ay, ali, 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 ha. E ya makanta. Atin kang tenam, ngana pin, atin kang tenam a pamakiabe. Bandang tauli itang pamakiabe nga ita, yang miatbus keka potang mangailangan ka. Ulitan ke pu, gamitan ye ing pera para king pamakikaluguran. Gamitan ye ing pera para karing kaluguran. E ye babaliktaran. Sung beliktad ye neng karok a karok. Bakit? Gamitan mo reng kaluguran para keng, e marok kanta. Ne? E marok kanta. Marok yan, e. Kaluguran kung kapatad, o ini ing hamon na ning Apung Ginu kekatamu. Itamu ngan maralas miraras tamu keng sitwasyun a nakasakit. Krisis nga tamu. Pero, e ka pa isira lub. O iti ing tuturu na kekatamu ning Ginu. Kailangan madisposisyun ka. E ka mamamate sikanan. Nune, dapat madisposisyun ka, may abilidad ka. Munang dili, e ka magpanik. Kalmanti ka mu. Kadua, know your options. Alamin mo kung ano ang kaya at, oy, ko sinabi kanyan. Katlu, lawen tamu pu deng kekayatinan tamu. Antimo nung pera yan, pibandian ya, gamitan mu la para king pamakikaluguran. Bang kanita king katataulian, atin kang tenam karelang pamakiabe, ating pamakiabe ngayan yang misalba keka. At king katataulian, kaluguran kung kapatad, ing Ginu a migkalub keka karening talentu, oras, at kayatinan a ginamit mung masalese, purian na ka at sabian na, ika ing mayap a katiwala. King katataulian, yayaman, tanggapan na ka angga karin king karinan ning banua. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginung kekatang Dios, ban iyarap no ring pusu tamu karing tune ulagang manatili kapilanman. Ngatamu ngan pung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para king Santo Papa, ampon aliwa pang pamuntuk ning banal a kapulungan, e la sana sasawa king pamanaral tungkul king katapatan king pamagnegosyu, hustisya, at katuliran karing pakakalulu, at ing pamangibabo ning pamagpaulagang espiritual king material a kasaganan. Ngatamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk tamung laiko, ampon ding sablang manungkulang sibil at politika, gamitan da sana ing karelang katungkulan king pamagpasikan king kapakanang pangkabilugan, pamiyangat king makataung dangalan, katapatan king pamaggamit karing pibandian at perang pambalen, at ing pamanalakaran king katutuan. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing penabilinan tamung manese para king edukasyun ding kayanakan, gawan da sana ing karelang tingwanan a responsibilidad antimong misyun ning karelang bie arapan ning Dios at ning balen. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing talaingat karing pera ning balen, magsikap la sanang alang nanumang pansariling nasa, nune ing sumuyu king balen, at ikasaplala ring memalen, lalu na ring pakakalulu. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing sabla tamung aklis, kapagnasan, ampong daraun a panalangin kaniting misa, ipagkalub na sana ning Dios ing keyang kaburian. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. O Ginung kekaming Dios, itimawa mu kami karing sablang dapat ming makasarili, ipayabut mung mie kami para king metung at metung at para keka, O Dios mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O banal a Ibpa, malugud mu la sanang tanggapan ding ain a yayampang ning balayan mu, ban ing ipawaga ra king kasalpantayanan mu, kasalpantayanan mi, makilala karing banal a sakramentu mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat ika ing linalang king sablang atyu keti king yatu, at ikang makikararaptanan king pamitutuki ning panaun. Ing tau inubug me ampon pekiwangis keka, at keya mu pigkatiwala ing eganagana bage pagmumulalan, ban king pamanyamba ra king sabla lelangan mu, purian la ka king mikakaragul a dapat mu king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ya ing pupurian na ning banua ampon yatu, at daladalitan ding anghel ampon arkanghel king e kukupas a siwala, ngaming ngan pupuri. Mitmu ya king kekang ligaya, Osana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, anggana king datang ka king kekang ligaya. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud kambe nang Leo, ing Papa mi, Florentino, ing Arsobispu mi, Pasiano, ing Obispo Emerito, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Maus ta pu king kekatang malugud at maganakang Ibpa, king panalangin tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yatkis ming amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa sadsad, angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, antabayanan mu kami king e kupas mung kasaupan, ikaming birian mung masese king banal mung sakramentu, ban king misa at king pamibie-bie mi, kamtan ming bubunga na ning pamangabus mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Atin tamu pung second collection for the Archdiocese of San Fernando, third Sunday pu pasibayu ngeni. Nya ita, lawen ke pa pu nung ninu ing beneficiary tamu ne pu. Akalingwan ke linawe. Aro, nukarin ke pantunan kanini. Ay, ini pu. Nanu nang bulan ngeni? September. Ing September pu is for the indigenous people collection. Karen pung kapatad tamu deng kapatad. Ampo pung keng Veritas Mass Media. Episcopal, 100%. Dakal pung salamat. Ini pu, i-remit la kanyan karin pu king Chancery para pu king second collection na darala ra pu king national. Dakal pung salamat. Atin pung mapilan pang announcement. Para naman pu king lamak updates, kabuuan na 190 families la ring mekatanggap saup ibat king lamak ning Indu. At para naman pu king 69th canonical coronation ning Virgen de los Remedios, mika kabuuang donation tamu pung 51,500 pesos. Dakal pung salamat. King lagyu na pu ning mabilug a arkidiosesis, ampo reng beneficiaries for this month, September, dakal pung dakal a salamat kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan, mabie disposisyun. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.